Bueno, el mundo y particularmente Latinoamérica y el Caribe está muy pendiente de lo que va a ocurrir hoy con la toma de posesión del presidente electo Donald Trump. Eh, Hay muchas especulaciones, muchos temores, mucha incertidumbre con respecto a lo que va a hacer Estados Unidos a partir de este momento en política interna y política exterior y cómo esto se va a reflejar en los países con los que Estados Unidos mantiene relaciones. Para hablar sobre este tema y todas las implicaciones, particularmente con la República Dominicana, tenemos aquí con nosotros a Bernardo Vega, Buen día. historiador Buen día. y analista que ha seguido muy de cerca este proceso. Pero antes vamos a pasar con nuestro compañero Manuel Méndez, quien está en el aeropuerto de las Américas, porque allí se va a producir en breve la despedida del embajador de Estados Unidos aquí en el país, que es parte del proceso que ocurre con todos los encargados de misiones diplomáticas de Estados Unidos en todo el mundo cuando hay un traspaso de mando. Adelante, Manuel. Muchísimas gracias, buenos días. Ya está aquí en este Aeropuerto Internacional de las Américas el embajador de Estados Unidos en el país. Precisamente a mis espaldas está el Salón VIP, donde se ha preparado una actividad o más bien una despedida, donde están presentes ya también oficiales y altos rangos de la Embajada de los Estados Unidos. Destacar que el embajador ha renunciado a su cargo y precisamente pues se va a marchar a Dallas. Pues renunció a su cargo luego de la victoria del presidente de Estados Unidos, Donald Trump, que precisamente este viernes toma posesión. El embajador se dirige junto a su esposo a Texas para volver a insertarse en el sector privado, aunque algunos sectores pues criticaron lo que fue sus 3 años en el país por su activismo gay. En las últimas declaraciones, ha dicho que junto al país ha tenido grandes éxitos en la lucha contra el narcotráfico, pero que seguían esforzándose en lo que es la lucha contra la corrupción. Precisamente sobre este tema, pues trataremos de abordarle y sobre todo respecto a este tema del caso de soborno de la constructora Odebrecht a funcionarios dominicanos, a ver qué opinan al respecto sobre este caso que no ha hablado a profundidad. Tras su partida, pues va a quedar pendiente la designación o las credenciales que envíe el presidente Barack Obama, mientras pueden ustedes ver ahí en sus imágenes, pues el avión que se espera tome este embajador de Estados Unidos hacia Dallas. De antemano, adelantarle que ya en lo que es la embajada, el ministro consejero Patrick Dunn, pues pasará a ser el encargado de negocio y se quedará a cargo de la embajada. Por supuesto, nosotros vamos a continuar aquí pendiente de todo lo que ocurra en esta embajada y el acto que se ha preparado aquí en este salón VIP de este Aeropuerto Internacional de las Américas. Y, por supuesto, en cualquier momento podremos nuevamente estar haciendo contacto nuevamente con ustedes. Gracias, Manuel, por este reporte del Aeropuerto Internacional de las Américas, previo a la ceremonia de salida del país del embajador de los Estados Unidos. Bernardo, han suscitado muchos temores a nivel mundial en torno a lo que podría ser los cambios en política económica y hasta armamentista de parte de Estados Unidos con este nuevo gobierno, esta nueva administración que va a encabezar Donald Trump. Tú que has seguido muy de cerca todo este proceso y todas las repercusiones que ha tenido, ¿qué opinas tú particularmente de lo que va a ocurrir con sus socios de Estados Unidos en Latinoamérica, particularmente en la República Dominicana? Sí, con mucho gusto. Antes de hacer un comentario sobre la salida del embajador Brewster, es costumbre que los embajadores que no son de carrera, los nombrados políticamente, renuncien una vez hay un cambio de gobierno. Lo que es inusual es que en este caso Trump ordenó que se abandonaran físicamente el país donde estaban acreditados antes del día 20. ¿Eso qué significa? Que por mucho tiempo muchos cargos van a estar vacíos en lo que se pasa por el proceso de nominar embajadores que tienen que ser ratificados por el Senado. Ahora, con relación a tu pregunta, mira, esta es una separación de las aguas. No solamente es un paso de demócratas a republicanos, sino un republicano muy inusual, sin ninguna experiencia en política norteamericana, con una mentalidad muy complicada, que dice cosas que no debe decir, que es impredecible lo que va a hacer y que comienza con mal pie, porque primero
Las encuestas muestran que su popularidad ha bajado muchísimo a pesar de que ganó las elecciones. Segundo, apenas un 4% de los cargos él ha nombrado quienes van a ostentar esos cargos. De los 15 miembros del gabinete, apenas 2 han sido ratificados por el Senado. Entonces, comienza el gobierno hoy, pero no se pueden sentar en su escritorio, pueden visitar el lugar donde van a ser nombrados si son ratificados por el Senado, pero no pueden firmar y actuar. Ahora, ¿qué significa para América Latina Trump y específicamente para nosotros? Es impredecible lo que él va a hacer, si va o no a cumplir sus promesas de campaña, construir el muro, etcétera. Es impredecible, puede ser que se comience a ablandar algunos de esos objetivos de la campaña, pero hay 2 áreas específicas que preocupan a América Latina, a la República Dominicana y a Centroamérica. Uno es el tema de la migración. Él bien puede que hoy firme una orden ejecutiva que obligue a encontrar personas que en los Estados Unidos se encuentran indocumentadas y deportarlas. Aunque en el caso dominicano no es tan grave como en Centroamérica. Sí hay dominicanos sin papeles en los Estados Unidos, que fueron allá con visa de turistas, se quedaron, que cogieron la yola, etc. Entonces la búsqueda de esa gente y deportarla tiene implicaciones serias para la República Dominicana. Después está el caso específico de las personas de origen dominicano que están en cárceles norteamericanas por haber violado leyes, específicamente las que más común tienen que ver con drogas, vendiendo o consumiendo drogas. Trump ha hablado de que va a deportarlo a todos. Aquí se llegan como 1000 al año, pero lo que está hablando de vaciar las cárceles. Y eso tendría toda una serie de implicaciones sociales para acá. Eso tiene que ver con los dominicanos que están allá. Pero Trump también ha hablado de que va a dificultar el poder migrar a los Estados Unidos. Y son miles de dominicanos que cada año consiguen una visa de reunificación familiar para vivir allá. Entonces, si dificultan eso, eso va a tener también consecuencias para la República Dominicana. Todo esto abarca el tema de las remesas, para comenzar, tanto los que están allá como los que irían. Eso le iba a preguntar, la parte económica que Claro. podría ser impactada por todas esas medidas que va a Sí, tomar. porque en la medida que se puede migrar a los Estados Unidos, habría menos desempleo en el país. Pero también no solamente afecta a la República Dominicana directamente, sino indirectamente, porque construir un muro en la frontera con México significa que los haitianos que están tratando de llegar a los Estados Unidos no podrán hacerlo y tratarán entonces de emigrar a la República Dominicana. También, si se hace más difícil para los haitianos migrar a los Estados Unidos, entonces su única alternativa que le queda, aparte de la única, es la República Dominicana. Es decir, en términos migratorios, eso afecta al desempleo, desarrollo de la economía y las remesas. El otro área importante es el comercio. Trump tiene la idea de que el libre comercio perjudica a los Estados Unidos, ha prometido renegociar o denunciar el NAFTA. Ya algunos congresistas republicanos están tratando de pasar una ley que le prohíbe al presidente de los Estados Unidos denunciar a NAFTA sin que lo apruebe el Senado como lo establece ahora, porque se dan cuenta de los perjuicios que recibe la economía norteamericana si se denuncia el NAFTA. Pero, en esencia, el presidente de los Estados Unidos lo que quiere es que industrias que antes operaban en los Estados Unidos y se han trasladado a México vuelvan a trabajar en los Estados Unidos para que el empleo sea norteamericano y no mexicano. Pero ese argumento lo puede extender también al DERECAFTA, porque aquí en la República Dominicana y en Centroamérica hay industrias, no solamente textiles, sino de equipos que tienen que ver con la medicina, que han venido aquí a buscar mano de obra más barata en vez de estar procesando en los Estados Unidos. Así que el DERECAFTA se parece mucho al NAFTA, y no sabemos si también la intención del presidente de los Estados Unidos es en esa área. Próximo embajador norteamericano, apuesto a que es un cubano americano. No tengo la información, excepto que durante los últimos 20 años cubanos americanos han querido ese cargo, y como Trump ganó en la Florida con el voto cubano-americano, pero será un nombramiento, lamentablemente, un nombramiento político. Desde 1997 todos los embajadores aquí son políticos.
porque es un cargo fácil. Hay mucho golf, muchas playas, no hay grandes crisis. Unos son demócratas, otros son republicanos, pero son contribuyentes al partido. Ahora, como en los Estados Unidos, Contribuyentes a la campaña electoral. como los Estados Unidos, a diferencia nuestra, no es un régimen presidencialista en el sentido de que acapara una capacidad de poder extraordinario que incide prácticamente en todas las áreas de la vida institucional y política del país, sino que tiene restricciones, ¿verdad? Limitaciones, que está dado por el ordenamiento que existe en la Constitución americana. ¿Hasta dónde tiene el poder ejecutivo y administrativo para implementar algunas de las ideas un poco contraproducentes en algunas áreas que ha esbozado de manera preliminar Donald Trump? Bueno, el anunciar que va a derogar el NAFTA lo puede hacer el presidente de los Estados Unidos. No puede negociarlo y firmarlo, tiene que aprobarlo el Congreso, pero sí puede denunciarlo. Y las medidas migratorias, algunas requieren aprobación congresional y otras no. Hablando del Congreso, este nuevo periodo gubernamental de Estados Unidos se inaugura también con el primer miembro del Congreso de los Estados Unidos de origen dominicano. Adriano Espaillat. Adriano Espaillat, quien por cierto anunció que no iba a ir a la toma de posesión por los insultos que le hizo. Hay una especie de boicot. Sí, hay muchos legisladores que han dicho que no por van los a insultos a los latinos. Organizaciones. Sorprende que Luis Abinader va a estar ahí, porque no debería estar ahí si es por el argumento de insultar a los latinos, que por cierto es el primer gobierno de los Estados Unidos desde en 20 o 30 años que no tiene un hispano en el gabinete. Es decir, Trump se pasó el tiempo en la campaña acusando a Hillary Clinton de dar discursos en Wall Street cobrando $100,000, $200,000. Y todo el gabinete que le han nombrado son banqueros de Wall Street. Va a ser el grupo de los millonarios. El grupo de los millonarios está cautivo y muchos de ellos fueron responsables de la gran crisis del 2008. Y él lo está premiando con una posición. Obama, y él lo está premiando ahora. Y en las relaciones con Rusia particularmente, y los efectos que esto puede tener en las tensiones mundiales y particularmente en las situaciones que tienen que ver con los escenarios donde Estados Unidos y Rusia mantienen presencia de tropas. ¿Cuál podría ser los cambios en ese escenario geopolítico y armamentista a partir de una administración encabezada por Donald Trump? Bueno, en los Estados Unidos y en el mundo hay mucha preocupación por esas expresiones de admiración hacia Putin de parte de Trump y de supuestos acercamientos hacia allá, pero vamos a ver en realidad qué ocurre. Lo que más me preocupa es el choque que viene con China, porque ya dijo Trump que él va a tomar medidas para acusar a China de manipular su moneda, tomar medidas para reducir las importaciones chinas. Y si viene una guerra de mercancías, ahí sale todo el mundo perjudicado. Eso va a ser una crisis inminente, Sí. a menos que él cambie la crisis política es que con él piensa China, aplicar. inminente, sí. Y Corea del Norte, el loco de Corea del Norte. Que dice que tiene misiles intercontinentales Nucleares. con cabeza, ojivas nucleares que pueden impactar en el territorio continental de los Estados Unidos. Aunque hay dudas respecto a esa capacidad, y China, que es su principal aliado, no ha tratado de influir. Y en la lucha por eliminar a ISIS En Siria. en Siria, los Estados Unidos están prácticamente ausentes. Ahí que está Rusia y Turquía son los actores principales. Habría que ver también cuál va a ser la política de Trump con el caso de ISIS, que una organización que él ha cuestionado de manera repetida y que él ha prometido, al menos esa fue una de sus promesas de campaña, que él los iba a exterminar. Pero ¿cómo puedes exterminarlos sin mandar soldados? Pero esas fueron sus palabras Él va a textuales. Voy encargar a a Putin que exterminar se a encargue ISIS. de eso. Señor Putin, encárguese usted de eso, que yo por razones políticas internas no puedo mandar soldados. Y avíseme lo que usted necesita, que yo se lo mando. Por otro lado, se lo Exacto. compenso con otra cosa. Indudablemente que esta toma de posesión de Donald Trump y lo que va a hacer su administración en el aspecto económico, guerrerista y todo lo que tiene que ver con la influencia indiscutible que tiene los Estados Unidos como la primera potencia mundial, y ahora una reformulación de lo que pueden ser las relaciones con Rusia, ha creado una gran expectativa. Vamos a seguir hablando de todos estos temas después de esta pausa aquí en esta entrevista central de Despertador con Bernardo Vega.